Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Dorochy Lemky, przyjaciele, znajomy. Jak raz Chneska, 24 grudnia, welo z was, poczasty z politycznych przyczyn świadkuje narodziny naszego Boha Isusa Chrysta. Stoi na chody życzu wam spokojnych, zdrowych i bezpiecznych świat ryżdwa Chrystowocho. Świat bez wojny, katastrof cych choryt. Ponajbich na szczęścia na zdrowia na to Rożdestwo Chrystowe, pynoszu wam czatynku z mołodo i jaliczky, żeby się wam rodyły je zdrowe byczky, telyczky i jachnyczky. Żeby się wam rodył, choroch i bib, żyto i przemycia, żebyste były czerstwy jak woda w ryci, żebyste były weseły jak w nebie angeli. Żebyste mały piniazi jak pisku w mory, do szkoły chodyły, dobry się wczyli, czytały, pysały i o rydni mówi inne zabywały. Chrystos rażdajetsia, sławyme Jeho. Zastelaj te stoły, taj w segiele ma.